buntag na tugnaw kay diri sa mong bukid. Katugnaw. Tulo oh. Tulo ang sin mo. Sa bugnaw ni. Hala, tugnaw kay diri sa mua. Kala kag patuhak pa. Ang kasayuha Ginoo. Da nangayo ah. Pisa. Ano guys, buntag na diri sa bukid pero tugdaw kayo. Niya, og naa diri akong papa kanang music pero may gina siya. Magsige jud na siya pa music mo na iyang signature diri sa among bukid. Music ni Papa Simo. Nag-ininit, nana, kaininos termos? Aw. Nag-init kag para kaligo ni mo? Gitugnaw sa mama. Nag-init kag para kaligo niya. Mamasaw ka? Ta? Maksima tabangis sa mama si. Ata? Sa buhay. Mag-unay man nagsuon man eh. Ato ana. Anulod na, ngita nagpagkaon. Mana ba na sila kaon?